travers de cette société macabre, nous ne faisons que taire les histoires, mettre sous silence cette violence humaine, comme si on pouvait se libérer de nos chaînes. Monde où l'on tabasse la faiblesse, planète où on supprime les SOS, terre qui est malade et qui nous laisse un goût fade. Je pleure avec les enfants perdus dans l'arène, les mères qui laissent leurs blessures sous silence, silence, silence sous ton d'ignorance. C'est ma plume qui saigne. Ce dont je vous parle, c'est cette folie. Elle nous entoure, elle nous détruit. Sauverais-je pouvoir trouver les mots à l'orphelin, si même moi, je ne vois plus le destin. Cette colère, voilà le poids de mes mots. Quand je vois ces guerres pour des putains de salauds, au nom d'un dieu qui n'existe pas, je vomis ce monde qui m'appartient pas. L'homme n'a rien d'un animal. Quelle bête peut se montrer aussi brutale? Il ne tue pas pour se nourrir, non, il tue pour tout conquérir, trahison de tous les rituels. Il n'a rien à nous rendre fiers, l'héritage ne sera qu'un grain de poussière. La nature, elle n'a plus rien de belle, la politique et le fric dictent les vies. La liberté a bien été abolie, toxico-dépendant de la matière, nous avons oublié de savourer les mers. Tandis que cette nuit ma plume coule, et que notre beau monde s'écroule, c'est du rouge que tu peux lire sur ma feuille. Ce même rouge qui annonce que nous sommes tous seuls, condamnés à marcher avec le narcissisme. L'égoïsme est devenu notre nouvelle doctrine. Nous suivons aujourd'hui tout ce qui est radicalisme, et nous rions bien face à la famine. Nous enterrons nos morts sans saveur, quand cette bombe était devenu notre unique sauveur. Il est bien plus simple de tuer avec le cœur que d'aimer sans pudeur. Je ne suis personne pour juger, pourtant c'est en étant rien que je dois parler. Parler au nom de tous ceux qui ont choisi de se taire, parce que la force a fini par disparaître. L'orage a bien explosé autour de nous, rien à faire, nous sommes tous devenus fous, et cette folie ne laisse qu'un goût amer. Adieu. Il est trop tard pour faire notre prière. Je vois le combat des femmes face à des hommes qui les brûlent sous les flammes, comme si la puissance n'était qu'un pénis et que la féminité était un vice. Voilà ce que nous apprenons à la naissance, à cracher sur toutes les différences. Autant être un homme blanc et fier, histoire de devenir pire que Lucifer. Le diable a pu prendre ses vacances, facile, l'homme a fait sa meilleure performance. Mais si nous ne respirons plus l'oxygène, c'est bien parce qu'on a quitté l'Éden. La solitude devient notre unique cadeau, l'héritage de machines qui rend bien accro. Nous oublions vite d'aimer son prochain, alors ma plume pleure sans voir le lendemain. Je n'aurai donc plus qu'à écrire ce que je peux observer, description d'un tableau déjà déchiré. Puisque le monde va mal, je rêverai d'utopie, utopie qui annonce une toute autre vie. Mon cœur est malade ce soir, ma plume s'est plongée auprès des assassins. Si je critique une société perdue dans l'eau noire, c'est que je veux voir un monde un peu plus sain. Mais nous sommes déjà plongés dans l'arène, nous sommes ces enfants, ces femmes, ces hommes qui craignent. Et il sera trop tard pour se libérer de nos chaînes, c'est pour ça que ma plume saigne. C'est pour ça que ma plume saigne.